Advogadu Rede ba Rai ne'ebé defende direitu komunidade afetadu alargamentu aeroportu Nicolau Lobato konsidera informasaun ne'ebé hato'o husi Ministru Transporte no Komunikasaun kona-ba desizaun tribunál a favór ba Estadu hanesan informasaun manipulasaun. Deklarasaun ne'e hato'o husi advogadu Júlio da Silva ba jornalista sira oinhira hatán ba pergunta jornalista nian kona-ba Ministru Transporte no Komunikasaun ne'ebé dehan desizaun husi tribunál a favór ba Estadu hodi fó prazu 10 dias ba komunidade afetadu sira hodi hamamuk fatin iha sesaun husu no hatán oinhira hala'o atividade konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha aldeia Betotasi, segunda ne'e. Nia dehan informasaun ne'ebé hato'o husi ministru kona-ba desizaun ne'e hanesan informasaun manipulasaun. Tanba desizaun ne'ebé tribunál hasai hanesan desizaun administrativu hodi revoga desizaun husi Komisaun das Terras ne'ebé a favór ba komunidade afetadu no konsidera komunidade maka sai na'in ba rai. Ida-ne'e hanesan informasaun manipulasaun uitoan tanba desizaun tribunál ne'ebé maka iha prosesu administrativu ne'e, Estadu kontra Komisaun Terras, painel arbitrál Komisaun Terras, i ema sira afetadu sira-nia naran la tama iha desizaun tribunál. Desizaun tribunál ne'e nu'udar desizaun tribunál administrativu ida ne'ebé mak bainhira podér administrativu ida hasai desizaun ne'ebé mak ema ruma la konkorda, nia bele lori ba tribunál ne'e iha efeitu anula. Entaun nia la diskute dehan katak rai ne'e Estadu nian ka komunidade nian. Hafoin desizaun ida-ne'e, ami mós hatama tiha ona prosesu ida ba iha tribunál entre sira ne'ebé maka ohin disputa ne'e. Prosesu ami hatama iha tribunál iha tinan kotuk, iha tiha ona tentativa konsiliasaun. Ha'u rasik ko'alia ho be Señór Diretór Jerál Lucas, ha'u dehan, agora tribunál fó hela tempu ba ita atu halo tentativa konsiliasaun ne'e, parte rua ko'alia ba malu. Ha'u dehan imi haree fila fali para ita verifika took entre sira ne'ebé mak preenxe rekizitus, entaun ita la devia tenke mai iha tribunál. Loloos sira hola papél ida-ne'e atu bele rezolve. Ha'u hanoin katak iha vontade di'ak se sira haree ba iha kritériu sira, ka liga ba iha ema nia situasaun reál iha ne'e, ema sira-ne'e tuir lei númeru 13, preenxe hela kritériu sira atu bele hetan na'in. Maibé hanesan ohin, preokupasaun ne'e iha parsela ne'ebé hanesan uluk, tempu Indonézia mós sira-nia rai ne'e balun kuandu halo aeroportu ida-ne'e mós sira hetan tiha ona indemnizasaun. Mai iha hanesan ohin, komunidade balun temi iha ne'e, dehan katak iha 2011 mós sira balun hetan indemnizasaun ba parsela ne'ebé hanesan, só ke foti sorin de'it, sorin hela ne'e mak agora sai disputa tan tiha ida-ne'e mak halo sira preokupa liu. Entaun iha ne'e dehan halo ona diskriminasaun. Parsela ne'ebé hetan indemnizasaun ona ho sira ne'ebé agora la hetan ne'e, sira-nia okupasaun ba rai ne'e hanesan de'it. Rai mós ho ninia estatutu ne'ebé mak uluk ema konsidera, tuir iha ne'e ne'e dehan katak rai renu, eh? Hanesan ne'e. Rai renu ka rai sira ne'ebé pertense ba komunidade hotu mak ema okupa tanba períodu tempu sira okupa barak ona, entaun sira konsidera hanesan iha pose iha rai ida-ne'e. Ho sira ne'ebé hetan tiha ona indemnizasaun ne'e ho situasaun istória ne'ebé hanesan, mas ida seluk selu indemnizasaun, ida fali disputa, ida-ne'e mak halo sira konfuzaun. I sira hanoin katak ida-ne'e tratamentu la justu, nu'udar meius ida diskriminasaun ba sira. Leo Gonçalves, STL News.